Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws. Nyob rau hnub me ntawm no, ces kuv kuj muaj zoo lub sij hawm nrog lub caij nyoog los piav thiab tham txog txoj me dab neeg Vaj Yim Leej. Nyob rau Vaj Yim Leej ntu ntawm no, ces kuj yuav yog ntu ob kiag lawm thiab. Yuav muab tham txuas ntxiv rau ntu ib uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Yog li ntawd, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los nrog kuv koom mloog ntu ntawm no thaum pib kom mus txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas es ua tsaug ntau. Peb ua tib neeg nyob, yog hais tias koj muaj lub hom phiaj yuav ua dab tsi lawm, koj yuav tsum mob siab rau, tsis txhob ntshai tsam luag yuav thuam yus. Txawm luag yuav thuam koj npaum li cas los koj tsis txhob maj tag kev cia siab. Luag yim thuam koj npaum li cas koj yim mob siab ua npaum li ntawd. Muaj ib hnub twg koj yuav tsum ua tau raws li koj lub siab xav. Txawm hais tias hnub no koj pib me me yuav hnyav rau koj heev los koj tsis txhob maj tag kev cia siab los yog koj tsis txhob maj qaug zog. Muaj ib hnub twg koj ua tau lawm koj mam li paub hais tias yam yav tag los koj yeej tsis nco khuv xim. Thaum koj tau los lawm txhua yam nws yuav sib rau koj thiab yam koj tau nws yuav tau ntau tshaj qhov uas koj nqis peev ua ntej mus ntawd. Yog li ntawd Vaj Yim Leej nws yog ib tug neeg uas muaj lub hom phiaj xav hmoov tib yam nkaus. Nws lub hom phiaj nws teeb tseg nws hais tias 3 lub xyoos xwb nws yuav tsum kawm txuj kom tiav, los txeeb kom tau Suav liab ib qho av los ua Hmoob ntiag tug, kom Hmoob muaj teb muaj chaw, kom txhob mus nyob qab tswj hwm ntawm Suav liab lawm. Yog li no nws thiaj li mob siab tag npaum li ntawd, nws thiaj li yuav mus kawm siv sij hawm 3 lub xyoos xwb ua kom tau raws li nws lub siab xav. Thaum no Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim Leej txiv nkawd nyob los tau ib lub hlis txwm nkaus. Lub caij no kuj yog lub caij no no Paj Txiv Duaj thiab Paj Txiv Khawb mas tawm dawb pes vog rau ub rau no. Yog li ntawd Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim Leej txiv nkawd thiaj li tau npaj hais tias kaj ntug hnub tag kis xwb ces nkawd yuav sawv kev mus lawm. Thaum hmo Vaj Yim Leej thiaj li los hais rau Vaj Yim Leej niam hais tias, kuv niam, yog hais tias kuv mus lawm es kuv txiv rov qab los no ces neb nyob saib xyuas neb tus kheej kom zoo na. Yog hais tias Suav liab rov qab tuaj sau se no ces muaj li cas muab li ntawd, lawv yoog rau ntawd. Lwm hnub kuv los txog seb muaj li cas no los peb mam li ho sib tham dua, mam li ho ua mus lawm tom ntej. Yog tias txiv wb mus lawm es koj ib leeg nyob xwb ces qhov hnyav ces koj txhob maj ua na, qhov sib ces koj maj mam ua mus, ces txiv los neb mam li sib pab. Kuv mus tej zaum li 3 lub xyoos xwb kuv yuav rov qab los lawm kuv niam. Vaj Yim Leej niam nws thiaj li tau hais tias, ua li los mas me tub, koj mus no los rau rau siab kawm nawb mog. Nws mus es niam txiv laj mej pej xeem tos rawv nws xwb, thiab nws niam nws txiv los tos rawv nws xwb es mus rau rau siab thiab mus tsuag tsuag los nawb. Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, ua li los mas kuv niam. Thaum no Vaj Yim Leej lawv kuj mus pw lawm. Kaj ntug tag kis sawv ntxov, Vaj Yim Leej niam nws thiaj li sawv los cub mov, muab ib pob mov qhwv rau hauv ib pob nplooj ntse, ob daim nplooj ntse coj los sib tshooj muab coj los qhwv rau. Tua ib tug qaib muab vom tau siav siav sov so coj los qhwv rau nplooj tsawb, ntim rau Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim Leej txiv nkawd su. Thaum no Vaj Yim Leej txiv nws sawv tsees los, nws los ntxuav muag tsuag tsuag, nws txib kiag rab riam, ev kiag pob mov su. Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim Leej txiv nkawd thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj lawm lauj. Thaum Vaj Yim Leej tuaj ces nws tsis nqa dab tsi, nws tsuas nqa tau Vaj Yim Leej txiv ib lub raj thiab ob peb ce khaub ncaws. Thaum no nkawd taug kev tuaj mus lawm os, Vaj Yim Leej thaum tawm plaws tuaj txog tim ntug zos nws tig loo ntsia rau hauv lub zos, nws xav hais tias kuv ib tsoom me kwv tij, nej ua siab ntev tos kuv nawb, kuv mus peb lub xyoo xwb, kuv yuav rov qab los. Thaum kuv rov qab los lawm kuv yuav los coj nej tawm tsam Suav liab, tsis pub kom Suav liab tuaj caij tsuj peb ntxiv lawm. Thaum no, hnub no nkawd tuaj mus ib hnub, nkawd tuaj mus txog tom ib tug dej, lub hnub kuj ntseg ntseg lawm ces nkawd thiaj li tau hais tias, ces nkawd tuaj noj su ntawm no. Nkawd taug kev tuaj, Vaj Yim Leej txiv lub sij hawm thaum nkawd noj mov nws txiv yeej tsis hnov qab hais tias yuav npwg laig tej xeeb teb xeeb chaw. Lub sij hawm thaum nkawd muab pob mov coj los thuav kiag rau ntawm ntug dej, nkawd yuav noj ntawd Vaj Yim Leej txiv thiaj li muab ib qho mov nrog rau ib qho nqaij qaib me me coj mus tso pem lub pob ntoos, Vaj Yim Leej txiv thiaj li tau hu hais tias, Siv, tim tsev xeeb teb xeeb chaw dab toj roob hauv pes, hnub no wb ob txiv tub yuav tuaj mus dhau kev, wb yuav tuaj mus saib neeg saib tsav ntuj ncua kev deb. Thov nej los wb noj su no, wb yuav hu nej los nrog wb noj los nrog wb haus. Noj tas haus tas lawm ces nej yuav los nrog wb mus, nej yuav pov hwm pov yawm wb, tsis pub hmab daws tes hlua daws taw, sawv daws los mus ntis nab ntis qav ntag nawb, tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg, wb rov mus, wb mus dawb mas tseem kom rov los huv ntag os. Yog li no thaum Vaj Yim Leej txiv nws hais li no tas lawm ces nkawd thiaj li los noj mov. Thaum nkawd noj mov tag, ces nkawd thiaj li tau taug kev tuaj mus lawm. Hnub no nkawd tuaj mus ib hnub, tuaj txog ntua hauv ib lub me nyuam zos Hmoob me me. Thaum nkawd tuaj txog ntua hauv lub zos no, qaib tab tom nce chaw pw. Yog li Vaj Yim Leej txiv thiaj li rov hais rau Vaj Yim Leej hais tias, Me tub, hnub no wb tuaj mus ib hnub lawm, tab sis kuj tsis txog qhov twg li, tiam sis wb tuaj txog hauv lub zos no wb yog mus tom ntej los tsuas deb deb thiab ces hmo no wb tau thov lub zos no wb tau pw hauv no lauj. Vaj Yim Leej thiaj li tias, Ua li los mas kuv txiv, wb tuaj tsaus ntuj lawm ces hnub no hmo no wb tuaj pw hauv no es tag kis wb mam li mus dua, tab sis tsis paub wb yog mus pw qhov twg os. Vaj Yim Leej txiv thiaj li hais tias, Me tub, cia wb mus thov seb yim twg tsev khoom ces wb yuav tau mus so yim ntawd xwb lauj, rau qhov hais tias tsis pom qab mus qhov twg thiab. Tej zos no los txheeb ze yus tsis muaj li ces yuav tau mus li ntawd xwb lauj. Vaj Yim Leej txiv thiaj li thiab Vaj Yim Leej nkawd thiaj li tau taug kev tuaj mus txog rau pem plawv zos. Thaum nkawd tuaj txog pem ib lub tsev, lub tsev ntawd tab tom rauv taws nyo ncho. Thaum nkawd tuaj txog nram qab khav ua cas tawm plaws ib tug niam tais pog laus hauv, nws tab tom cheb cheb tsev tag, nws muab lub cib laug yawm tau ib cib laug tsev, nws tawm tuaj nraum zoov. Thaum no Vaj Yim Leej txiv thiab Vaj Yim Leej nkawd ho tuaj txog ntawd thiab. Tus pog laus thiaj li tias, Au, ob tug me tub, neb tuaj los? Neb twb tuaj mus dab tsi os, cas tav tsam no neb ho tuaj txog ntawm ko? Vaj Yim Leej txiv thiaj li teb hais tias, Aw, niam tais, wb tuaj kawg os. Twb yog wb yuav tuaj mus saib cov dab laug lawv puag nraum lub zos no, tab sis mas wb tuaj txog no es tsaus ntuj lawm es wb thov los thov nej tsev so na has, tab sis mas tsis paub leej twg li thiab es los txog no es tsaus ntuj lawm ces nej tsev puas muaj es chaw caiv chaw cim dab tsi os? Yog hais tias tsis muaj no ces thov los so hauv nej tsev ib hmo na has. Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd puas yog? Hauv peb tsev no los tsis muaj dab tsi thiab os, los so hauv peb tsev no mas. Txawm hais tias peb tsev ti ti los peb siab tsis ti thiab os. Sawv daws yog neeg yog tsav ib yam tuaj ces los so. Los hauv tsev no mas, los hauv tsev no es kuv npua hmo peb noj. Yog li ntawd thaum no Vaj Yim Leej txiv thiab Vaj Yim Leej nkawd thiaj li nkag mus hauv tsev. Tus niam tais ntawd nws nqa cib laug tsev ntawd coj mus ntov pov tseg los txog, nws thiaj li hais rau Vaj Yim Leej nkawd hais tias, Muab neb ob pob khoom tso tim txaj qhua tim ko es, nyob ntawm ko tos kuv ua hmo peb noj. Cov niag me nyuam es mus teb tag lawm twb tsis tau los, es tos cov me nyuam los txog no ces ho los nrog neb tham pem thiab ho nyob ntawm ko tos. Es pw tag kis mam li mus, ntuj ncua kev deb li, mus deb deb hav zoov hav tsuag xwb es mus tsis tau luag es hmo no los nrog peb pw no tag kis mam li mus thiaj li tau luag. Vaj Yim leej txiv thiaj li hais tias, Kawg li ntawd xwb lauj niam tais, rau qhov hais tias yuav mus tom ntej los deb deb thiab, kuv tus me tub los tseem me me thiab, mus hav zoov hav tsuag xwb ces tsis tau luag, hmo no li cas los thov los nrog nej pw ib hmo tag kis li mus. Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Ua li los mas ob tug me tub, tuaj no ces los so lawm hnub los tsis pom qab mus so qhov twg no ces rov qab los so hauv peb tsev no xwb os. Thaum no nkawd kuj thov peb los no xwb ces tus niam tais thiaj li los ua hmo lawm. Thaum no nkawd los nyob nyob, Vaj Yim leej thiaj li tawm mus ncig saib lawv tej zos. Tsaus ntuj lawm thiab ces kuj tsis pom dab tsi. Ib pliag tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag xwb, lawv los nroo ntws los, los teb los, los ib pab niam tub thiab nrog ib tug txiv tsev los. Thaum lawv los txog hauv tsev, tus txiv tsev no nws kuj los nrog nkawd tham luag ntxhi, noog kwv noog tij, noog kev noj qab nyob zoo ntawm lub neej noj nyob mus los li cas. Hmo no nkawd tham tham noj hmo tag ces nkawd txawm pw lawm. Kaj ntug tag kis sawv ntxov xwb, tus niam tsev no nws twb sawv los ua tshais, twb sawv los muab ob sawb nqaij saum nthab coj los ci tau dab rhuv tsw ha ntxiag, qhwv tau ib pob me mov rau hauv nplooj tsawb dua rau ob txiv tub. Kaj ntug plaws xwb ces nkawd twb tsis nrog lawv noj tshais, nkawd txawm taug kev tuaj lawm lauj. Nkawd txawm hais tias nkawd maj maj kev thiab ces twb tsis tos lawv noj tshais nkawd mus lawm. Yog li no, thaum no tus txiv tsev nws thiaj li tau sawv los xa nkawd. Tus txiv tsev thiaj li hais tias, Tus npawg, yog hais tias mus es lwm hnub rov qab los no ces tsis muaj chaw so qhov twg los yog los txog ntawm peb no tsaus ntuj no ces rov qab los so hauv peb no los tsis ua cas. Peb Hmoob neej Hmoob tsav xwb, mus qhov twg los qhov twg los, qhov twg los yus vaj yus tsev ib yam xwb es los no ces txhob ua siab deb, rov qab los so hauv peb no nawb mog. Es mus no ces ua zoo saib os, ntuj ncua kev deb thiab es mus no ces ua zoo saib os. Vaj Yim leej txiv nws thiaj li teb hais tias, Ua li los mas. Thaum no Vaj Yim leej thiab nws txiv nkawd rov qab tuaj mus ib hnub. Hnub no nkawd kuj tuaj noj su pem roob lawm xwb, rau qhov hais tias nram kwj ha tshuav deb heev ces nkawd tshaib plab heev. Nkawd los kuj ntim me ntsis dej thiab ces nkawd thiaj li tau noj su pem roob. Nkawd noj su txhua txhua pluag los nkawd yeej tsis hnov qab yuav npws laig tej xeeb teb xeeb chaw. Hnub no nkawd tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais, kuj rov qab tuaj txog hauv ib lub zos Hmoob thiab. Thaum no nkawd tuaj lub zos Hmoob no nws kuj tsis yog ib lub zos Hmoob me me lawm. Lub zos Hmoob no nws muaj thaj tsam li ntawm 60 lub qhov muag tsev. Thaum nkawd tuaj txog ces tsaus ntuj zuag lawm thiab lauj. Thaum no nkawd tuaj nws tsis hais tias yuav tuaj txog es tseem ntxov lawm, nkawd tuaj maub tau ib tog kev tuaj. Nkawd tuaj txog lub zos no ces tsis pom qab mus qhov twg lauj. Lub zos Hmoob no los loj loj kawg thiab. Tab sis lub zos Hmoob no yog ib zos Hmoob uas kwv tij Hmoob ntsuab. Thaum no nkawd tsis pom qab mus qhov twg ces nkawd thiaj li tuaj txog nram qab zog. Nkawd thiaj li hais tias, Eb, tuaj txog lub zos no los tsis pom qab mus qhov twg lawm thiab ces wb thau so lub zos no lauj, tab sis mas hmo no ces wb thov mus so hauv tswv zos tsev. Thaum no Vaj Yim Leej thiab nws txiv nkawd tuaj txog, ces tuaj txog lub tsev nram qab zog ces thiaj li noog tswv zos lub tsev. Lawv kuj hais tias tswv zos lub tsev nyob puag pem plawv zos. Lawv kuj qhia qhia nkawd thiaj li los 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 txog pem tswv zos tsev ces thiaj li los noog tswv zos. Tswv zos thiaj li tau caw nkawd mus hauv tsev. Thaum no tswv zos yog ib tug neeg uas kheev kheev tham heev. Lawv yog ib haiv kwv tij Hmoob ntsuab tiam sis lawv yog ib haiv neeg uas kheev kheev tham thiab zoo zoo lus tshaj plaws. Thaum no Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim Leej txiv nkawd tau nkag los nyob hauv tswv zos tsev, lawv thiaj li npaj hmo rau nkawd noj. Lawv los kuj rov qab los nrog tus tswv zos tham txog kev noj qab nyob zoo ntawm cov kwv tij Hmoob mus los, hais tias ib haiv neeg xwb ces mus qhov twg los qhov twg los yog neej yog tsav ib yam, mus txog vaj tsev twg los yeej yog yus vaj yus tsev ib yam, pw qhov twg los yeej tau ib yam. Ces nkawd thiaj li los pw hauv tswv zos lub tsev. Tag kis los lawv thiaj li rov qab ntim mov rau nkawd. Hnub no nkawd tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais, ces ho tsis txog Hmoob zos lawm lauj. Thaum no na, lawv tuaj txog ntawm ib Hmoob co teb lawm xwb, ces nkawd tuaj tsaus ntuj ntais ntawm Hmoob co teb lauj. Rau qhov thaum nkawd tuaj ces tswv zos yeej tias hnub no mas neb mus ib hnub tsaus ntuj mas neb kam tiag mas neb thiaj li txog lawv cov teb xwb nawb, ho yog tias neb maj mam mas xyov neb mus puas txog lawv cov teb nawb, rau qhov tias qhov no tom lub zos no tshuav deb heev. Lub zos nkawd yuav tuaj tom ntej, yuav txog tom ntej no hu ua lub zos Tiaj Npleg no. Yog li no hnub no nkawd tuaj ib hnub, nkawd rau siab tshaj plaws tab sis nkawd ho tuaj tsis txog rau lub zos Tiaj Npleg no lauj. Nkawd tuaj pw puag tim lawv cov teb tim no xwb. Thaum nkawd tuaj txog ntawm Hmoob ib lub tsev teb, lub caij no Hmoob ntaus nplej tag lawm, tab sis quav nyab tseem daj pes vog, no no kawg nkaus li. Nkawd thiaj li tau tuaj so hauv Hmoob lub tsev teb no, nkawd thiaj li tau rauv taws. Paj Yig leej txiv nws thiaj li mus nram Hmoob qab teb, ua cas lawv tseem cog tau ib co qos tsw ha nyob ntawm lub pob xyoob. Nkawd thiaj li tau muab cov qos tsw ha ntawm no coj los hau rau nkawd noj hmo. Nkawd los kuj tseem tshuav mov me ntsis thiab ces nkawd thiaj li noj hmo. Nkawd noj hmo tag ces nkawd thiaj li pw lawm. Tag kis tsis muaj qaib qua tab sis mas noog quaj xim xwb ces nkawd thiaj li tau sawv lawm lauj. Hnub no nkawd tuaj mus tav tshais laus xwb ces nkawd thiaj li tuaj txog tim lub zos Tiaj Npleg lawm. Nkawd tuaj txog, hnub no nkawd thiaj li tuaj thov mov tim lub zos cov kwv tij Hmoob tim no. Cov Hmoob no los lub txheej tshoj thaum ntawd mas cov Hmoob kwv tij Hmoob lawv puav leej siab dawb dawb kawg na. Yog hais tias koj mus dhau kev mus txog lub zos twg los, yog hais tias koj mus thov txog zaub txog mov xwb ces lawv yeej ntim zoj zeeg rau koj xwb na. Nkawd thiaj li tau tuaj thov mov hauv lub zos no. Thaum nkawd thov mov tau lawm, ces nkawd thiaj li taug kev taug hau ntsoov tuaj lawm lauj. Nkawd tuaj tau tsib hnub thawm thawv, nkawd thiaj li tuaj txog hauv dab laug lawv lub zos Tiaj Ntxhw. Thaum nkawd tuaj txog nram qab zog, nkawd thiaj li tau noog hais tias dab laug Soob Kaim lub tsev nyob qhov twg. Thaum nkawd noog txog hais tias dab laug Soob Kaim lub tsev nyob qhov twg no xwb, lawv thiaj li hais tias, Neb hais Soob Kaim los? Soob Kaim lub tsev nyob rau puag pem hauv zos pem na. Tos cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv huab hwm npaum no los Soob Kaim kuj yog ib tug coj noj coj ua nyob rau hauv lawv lub zos no thiab ces niam txiv kwv tij neej tsa los yeej huab hwm Soob Kaim kawg nkaus li. Thaum no nkawd los noog ib yig dhau ib yig thiaj li los txog rau pem Soob Kaim tsev. Thaum nkawd los txog ua cas Soob Kaim tseem tab tom hiab hiab ib lub kawm nyob rau nraum qab sib taug. Yog li ntawd Soob Kaim pom dheev nws tus yawm yij thiab nws tus me tub nkawd tuaj, Soob Kaim thiaj li sawv tsees tias, Ub, yawm yij thiab me tub, neb tuaj sav? Ua cas neb mus ntev luaj li neb mam li tuaj saib peb na? Txij thaum koj yuav kuv niag muam mus lawm ces tav no neb yeej tsis tau tuaj saib peb li, hnub no neb mam li tuaj. Tus ntawm koj yog koj tus tub los? Vaj Yim leej txiv nws thiaj li teb hais tias, Aw, tuaj kawg dab laug, tus no yog kuv tus me tub mas. Soob Kaim thiaj li hais tias, Es yawm yij, neb tuaj xwb es kuv tus muam tsis tuaj los? Ua li cas neb mus ntev tag npaum li no es neb tsis tuaj saib peb li na? Nco neb kawg nkaus li os. Me tub, koj tuaj thiab los? Ua, koj mus ntev ntev tav no koj mam li tuaj, ua li cas koj loj luaj li lawm os? Koj kam mus puag thaum koj tseem nyob hauv koj niam lub plab lawm xwb, hnub no koj mam li tuaj, ua li cas nws twb loj loj lawm os? Vaj Yim leej thiaj li tau teb rau dab laug hais tias, Aw, wb tuaj kawg os dab laug. Twb yog kuv niam tsis tuaj, kuv niam hais tias khwv khwv thiab deb deb li, tshuav tej niag qaib tej niag npua los nroo ntws thiab kuv niam tsis tuaj, es kuv txiv wb tuaj xwb. Yog li ntawd dab laug thiaj li hais tias, Los los los, los lawm hauv tsev no, muaj dab tsi peb mam li tham. Ua ntej nkawd yuav nkag los nkawd thiaj li hais tias, Dab laug, nej tsis caiv vaj? Ub, tsis caiv os, los tsev os, peb tsis caiv os. No ces nkawd thiaj li tau nkag mus hauv dab laug lub tsev lawm. Thaum nkawd nkag mus txog hauv, dab laug thiaj li mus ua mov rau nkawd noj. Thaum nkawd noj mov tag, ces dab laug thiaj li nrog nkawd tham. Tus dab laug no mas nws yog ib tug neeg kheev kheev tham thiab yog ib tug neeg zoo zoo ncauj zoo lus heev na. Ces nkawd thiaj li tham tham kev noj qab nyob zoo hais tias puas muaj mob li cas, mus ne ho zoo li cas li cas. Nkawd kuj piav piav tag, ces dab laug thiaj li noog rau Vam Yias leej txiv hais tias, Yawm yij, neb tuaj no es neb lam tuaj saib koj niam dab laug peb xwb los neb tuaj dab tsi os? Yog li no Vam Yias leej txiv thiaj li tias, Dab laug, wb tuaj no ces qhov tiag ces yeej yog tuaj saib nej thiab, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces xav coj tus me tub no tuaj seb koj puas kam los yog hais tias koj puas xyeej qhia txuj rau no. Thaum no dab laug Soob Kais thiaj li hais tias, Qhia txuj los? Ua li cas ho xav kawm txuj mas? Vaj Yim Leej thiaj li teb hais tias, Dab laug, qhov kuv xav tuaj kawm txuj no los twb yeej vim yog nyob rau tom peb lub zos Suav liab niaj hnub tuaj sau se, tuaj saib tsis taus peb haiv Hmoob, tuaj caij tsuj peb haiv Hmoob. Yim muaj no ces Suav liab tuaj sau nyiaj sau txiaj, sau yam ntau kawg nkaus li. Tiam sis yim tsis muaj ces Suav liab tuaj sau tag niam nyuj txiv twm, sau tag niam qaib txiv npua mus lawm tag nrho. Yog hais tias yim tsis muaj dab tsi no ces Suav liab tuaj coj tus txiv mus ua qhev. Yog muaj ib tug tub ces tuaj coj leej tub mus ua qhev lawm. Kuv ntsia tsis taus Suav liab tuaj caij tsuj peb haiv neeg no, yog li ntawd kuv thiaj li xav nrhiav chaw kawm txuj seb puas muaj ib hnub uas kuv mus tawm tsam tau Suav liab coj peb haiv Hmoob txeeb kom tau ib daim av los nrog peb nyob. Txawm tsis loj los xij, luaj lub xib teg xwb los kav liam, tsuas yog txaus peb haiv Hmoob nyob los ua ib pawg, tsis pub kom lwm haiv neeg tuaj caij tsuj tau peb haiv Hmoob ntxiv lawm. Yog li ntawd dab laug thiaj li tias, Koj lo lus ko los yeej zoo kawg me tub, tiam sis nws kawm nyuaj heev lawm, koj mus puas tau mas me tub? Vaj Yim Leej thiaj li teb hais tias, Dab laug, txawm hais tias yuav nyuaj npaum li cas los kuv yeej tsum peem kom dhau. Txawm hais tias yuav tawv npaum zeb los kuv mam li ua txaug coj mus txaug. Txawm yuav tawv npaum tsua los cia kuv mam li peem tiag kom dhau. Thaum no dab laug thiaj li tias, Zoo kawg me tub, yog li ntawd ces koj tuaj nrog dab laug nyob na. Kuv ntseeg hais tias koj kawm rau lub xyoo xwb koj kawm tiav lawm. Tab sis Vaj Yim Leej hais tias, Dab laug, es ua li cas ho rau lub xyoo thiaj li kawm tiav? Nws nyuaj npaum li cas? Dab laug thiaj li hais tias, Me tub, peb ua neej nyob, yog hais tias koj yuav kawm xwb ces koj kawm tag tiam no los koj yeej kawm tsis muaj hnub tag li. Tiam sis rau lub xyoo, kuv twb hais tias qhov ze tshaj plaws rau koj lawm. Tab sis Vaj Yim Leej hais rau dab laug hais tias, Dab laug, koj hais tias rau lub xyoo, tab sis kuv xav hais tias kuv siv zog li peb lub xyoo xwb kuv yuav tsum kawm kom tag. Thaum no dab laug kuj ruam tag, xav xav dab laug qhov ncauj hauv qe tag, dab laug thiaj hais tias, Puas npaum li ntawd mas me tub? Koj dab laug se thaum koj dab laug kawm, koj dab laug siv sij hawm rau lub xyoo diam lawm, ua li cas koj hais tias koj siv sij hawm peb lub xyoo xwb koj kawm kom tiav no mas? Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, Txawm li cas los sim thiaj li paub. Ces li no hnub no nkawd thiaj li tau tuaj txog ces lawv tham tham li no xwb ces lawv thiaj li pw lawm. Kaj ntug tag kis nyob rau hnub no ces nkawd nyuam qhuav tuaj txog xwb ces nkawd sab sab ces nkawd thiaj li tau nyob hauv tsev. Dab laug thiaj li hais tias, Yawm yij thiab me tub, neb tuaj txog sab sab ces neb kav tsij so, hnub no peb mus ua teb lawm na. Dab laug muaj ib tug me ntxhais hnub nyoog nrog Vaj Yim Leej sib nrawg nroos yau los tsuas yau tsis ntau xwb. Dab laug tus ntxhais ntawd lub npe hu li Nkauj Sua no. Yog li no dab laug tus me ntxhais Nkauj Sua thiab Vaj Yim Leej nkawd sib luag zos, rau qhov cov me nyuam ntxhais no mas txawm yau me ntsis los lawv yog hnub nyoog hlob phom phom heev ces nkawd thiaj li sib luag zos. Hnub no Vaj Yim Leej thiab Vaj Yim leej txiv nrog rau dab laug tus me ntxhais Nkauj Sua no lawv sawv daws nyob hauv tsev, ho dab laug thiab niam dab laug lawv mus teb tag lawm. Ces Vaj Yim leej thiaj li tawm tuaj nram qab khav, nqa nws txiv lub raj tuaj mus tshuab. Nws tshuab tshuab tau kho siab zim, Nkauj Sua nyob nyob hauv tsev, nws thiaj li tawm tuaj. Vaj Yim leej tseem tshuab tshuab raj nyob nram qab sib taug, hnub no tshav ntuj nrig cua tuaj nplawm ntxias, lawv cog tej me txiv khawb ncig vaj ncig tsev tawg paj dawb pes vog. Huab cua mas tuaj txias zias, ib tug me dej nyob nram lawv qab sib taug ntws luj lauv, me qaib me npua tsauj ib suab ib suab ntsiag twb to tom tej, ib pliag qaib tsauj noo ntws, tshav ntuj kub kub. Vaj Yim leej nws tau tshuab lub raj kho siab zim. Thaum no Nkauj Sua nws mloog mloog Vaj Yim leej tshuab tshuab raj, nws thiaj li tawm tuaj nyob ntawm Vaj Yim leej nraub qaum. Nkauj Sua thiaj li hais tias, Tus me nus Vaj Yim leej, ua li cas koj yuav tshuab raj tau kho siab ua luaj li? Ua li koj puas kam qhia kuv thiab os? Vaj Yim Leej thiaj li tig los los, ua cas yog Nkauj Sua. Nkauj Sua nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws, kab liag mas tom txij nkawm, qhov muag kauj kaim zees, nws muab nws cov plaub hau ntsis npws loo rau nraum nraub qaum, daus ob kaj los rau ntawm xub ntawm ntsej muag. Ob lub me qhov muag yeej yeej zoo nkauj rhib. Thaum no Vaj Yim Leej pom ntawm Nkauj Sua nws kuj txaj muag kawg nkaus, nws thiaj li tig hlo los rau tom hauv ntej, nws thiaj li hais tias, Ub, tuaj los, kuv xav tias ntshe yog leej twg no, ces yog koj sav. Twb yog hais tias kuv tuaj deb deb lawm, kuv nco nco kuv niam xwb os. Thaum no Nkauj Sua hais tias, Koj nco nco koj niam los? Yog, twb tsis hais koj, kuv niam lawv mus teb ib hnub xwb, kuv twb laj laj tos lawv los tsev. Yog koj es koj tseem tuaj los peb hnub no ntshe, yog kuv ntshe kuv twb tsis xav tuaj lawm os. Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, Ua li cas koj tsis xav tuaj mas? Rau qhov hais tias tseem nqhis mis na. Nkauj Sua tso dag li no. Vaj Yim Leej hais tias, Txhob dag li ntawd mas, es koj twb loj npaum koj tseem noj mis na. Nkauj Sua thiaj tias, Kuv lam tso dag koj xwb os, tab sis mas yus nco nco yus niam ne. Yus ib txwm loj hlob los twb tsis tau nrug yus niam yus txiv li, es yog tseem nrug li koj thiab es yuav ua cas nrug tau na? Vaj Yim Leej thiaj tias, Yog, tab sis mas li cas los kav liam os, txhob hais lawm os. Kuv tuaj ces kuv twb tau nrog koj lawm ne. Nkauj Sua tias, Yog thiab mas, tuaj ces txhob nyuaj siab os, es nrog peb nyob. Nkauj Sua thiaj li hais tias, Thaum twg koj txiv mam li mus tsev os? Vaj Yim Leej nws thiaj li hais tias, Ntshe tej zaum tag kis nag kis kuv txiv mus lawm pob, rau qhov hais tias peb nyob tom tsev los tshuav tej niag qaib tej niag npua coob coob thiab tshuav kuv niam ib leeg ntawd thiab xwb ces ntshe kuv txiv yuav rov qab mus tsev lawm. Nkauj Sua hais tias, Yog tias koj txiv mus no koj puas nco koj txiv thiab? Vaj Yim Leej tias, Nco hov, tab sis li cas los kawg ua ib siab lawm xwb. Lam nyob thiab nyob, twb muaj koj lawm ces muaj neeg ua kuv khub lawm lauj. Vaj Yim Leej thiaj li hais li no. Ces Nkauj Sua thiaj tias, Yog thiab mas, tuaj nrog peb nyob es ua kuv khub os. Cov niag zej zog hauv no los muaj coob coob kawg tab sis mas lawv twb tsis kam ua kuv khub li. Lawv hais tias kuv txiv yog ib tug coj es lawv ntshai peb no lawv twb tsis kam nrog kuv li. Tab sis muaj koj lawm ces mus qhov twg los kuv muaj khub thiab kuv tau luag lawm lauj. Nkawd thiaj li sib tham sib tham li no. Nkauj Sua thiaj li hais rau Vaj Yim Leej hais tias, Eb, tus nus Vaj Yim Leej, koj puas kam tshuab ib zaj raj rau kuv mloog thiab os? Vaj Yim Leej hais tias, Puas tas kuv twb tshuab lawm ne. Nkauj Sua hais tias, Puas tas koj tshuab kawg tab sis kuv nyob hauv tsev xwb kuv twb tsis hnov zoo. Es zaum no kuv twb tawm tuaj lawm es koj tshuab ib zaj rau kuv mloog os yog. Vaj Yim Leej hais tias, Koj nyiam thiab los? Nkauj Sua hais tias, Kuv nyiam kawg hov. Kuv hlob los luaj li no, kuv yeej tsis tau pom ib tug tib neeg hais tias hnub nyoog yuav luaj li koj, yuav txawj tshuab raj li hov. Kuv kuj pom thiab mas, tab sis mas tsuas pom cov thaub laus laus tshuab lawm xwb es lawv yeej tshuab kho siab kawg, tiam sis mas nws tshuav tsis tau tej tug zoo nraug ntxiag li koj na. Cas sib tso dag li no tau muaj siab kawg thiab lauj. Nkawd sib sib tham li no, ces Vaj Yim Leej tias, yog tias koj nyiam no los tshuab los kuj tau mas. Vaj Yim Leej nws tau tshuab zaj raj ntawd nco txog lub ntuj qub qab hais tias nws tuaj lawm, es yog Suav liab tuaj sau se hais Hmoob yuav noj nyob li cas. Ntshe tus loj ces ntshe yuav mus ua qhev, tus yau ces ntshe yuav raug luag ntaus, yim muaj ces ntshe luag yuav sau nyiaj sau kub, yim pluag ces luag yuav sau tag ntxhais sau tag tub. Vaj Yim Leej nws tshuab tshuab zaj raj nws lub kua muag ntws si. Thaum no Nkauj Sua pom Vaj Yim Leej nws lub kua muag ntws si, Nkauj Sua thiaj li khoov ntshis los so Vaj Yim Leej lub kua muag. Nkauj Sua thiaj tias, txhob tshuab ntxiv lawm, koj tshuab raj es koj quaj quaj es kuv tsis xav pom koj quaj na. Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, es koj tsis pub kuv tshuab es cas puas tab koj ho kom kuv tshuab mas? Nkauj Sua thiaj li hais tias, kuv xav tsis txog hais tias koj tshuab raj es koj yuav quaj no, tab sis koj quaj lawm ces kav liam, es txhob tshuab lawm. Tab sis koj tshuab tau kho siab heev, koj puas kam qhia rau kuv na? Vaj Yim Leej thiaj tias, koj xav kawm los? Nkauj Sua thiaj tias, yog. Tab sis yog hais tias koj xav kawm no, koj yuav tsum ua ib yam hauj lwm rau kuv lauj. Nkauj Sua thiaj tias, es hauj lwm dab tsi mas? Yog hais tias thaum koj kawm lawm kuv mam li qhia rau koj hos. Nkauj Sua hais tias, yog dab tsi tiag tiag mas? Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, yog hais tias kuv qhia rau koj lawm ces kuv mus qhov twg koj yuav tsum nrog kuv mus qhov ntawd thiab koj yuav tsum muab kuv ua xib fwb no lauj. Nkauj Sua hais tias, ua yuav li ko xwb, tau kawg mas, cia kuv mam li los yog koj tus thwj tim kiag. Tab sis koj twb tuaj kawm txuj ci ntawm kuv txiv lawm ces koj yuav tsum muab kuv ua yawg hlob no. Vaj Yim Leej tias, yuav lam na, kuv twb qhia raj rau koj lawm ces koj yuav muab kuv ua xib fwb no hos, kuv yog koj tus yawg hlob lawm hos. Nkauj Sua thiaj tias, ua li los ua li los mas, hu ua xib fwb kuj hu. Tab sis mas koj es nyuam qhuav tuaj txog xwb tiam sis kom kuv muab koj hu ua xib fwb, yuav tsum hu ua ntev mus mas thiaj li pob. Nkawd sib tso dag li no, ces nkawd sib sib tham li no xwb ces Vaj Yim Leej thiaj li qhia Nkauj Sua tshuab raj. Nkauj Sua los nws yog ib tug ntxhais uas cim xeeb zoo tshaj plaws li, thiab nws yog ib tug ntxhais muaj lub laj lim tswv yim ntse, xav tau zoo. Nws xav dab tsi los xav tau qhov yog. Txawm tias ob tug me nyuam no nkawd tseem me me xwb los nkawd cov lus nws yog ib co lus uas zoo tseem ceeb thiab txawm nkawd me los zoo li nkawd hais lus ib yam li neeg loj neeg laus xwb. Hnub no nkawd tham tham pem li no ib tav su, lub hnub twb ntseg lawm los nkawd yeej tsis nco tshaib plab li. Vaj Yim Leej thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Eb Nkauj Sua, zaum no es koj puas tau tshaib plab na? Ua cas zoo li kuv tshaib plab luaj li lawm na? Nkauj Sua thiaj tias, Ua cas hnub twb ntseg lawm os? Nrog rau koj tham es tsis nco qab hnub twb ntseg lawm, kuv los kuj tshaib plab kawg li lawm thiab tiag. Vaj Yim Leej thiaj tias, Yog koj tshaib plab no ces koj mus ua su peb noj, es yog hais tias koj xav kawm raj no los ib hnub no kuv mam li qhia koj. Tab sis nco ntsoov na, kuv yog xib fwb koj yog thwj tim xwb os. Vaj Yim Leej hais li ntawd rau Nkauj Sua ces Nkauj Sua thiaj li hais tias, Ua li los mas, hu ua xib fwb los kuj hu, hu kiag zaum no mus los yeej tau kab. Vaj Yim Leej hais tias, Tau kawg, hu tam sim no mus los yeej yog ib qho zoo. Nkauj Sua thiaj li nkag los hauv tsev lawm. Thaum Nkauj Sua los ua tau mov, Nkauj Sua thiaj li hu Vaj Yim Leej thiab nws txiv nkawd los noj mov. Nkawd noj mov tag, ces nkawd thiaj li tau mus ncig hauv lawv lub zos no. Nkawd mus ncig ncig qab zog dhau hauv zos, nkawd thiaj li rov qab los txog pem tsev no ua cas twb tsaus ntuj lawm. Nkawd thiaj li los npaj hmo noj, Vaj Yim Leej thiaj li los pab Nkauj Sua nqa dej los npaj hmo noj pub qaib pub npua. Tsaus ntuj lawm ces Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv lawv thiaj li los tom teb los txog. Thaum lawv los txog ces lawv thiaj li los npaj tau hmo noj tag, lawv noj hmo tag. Kaj ntug nyob rau hnub tag kis no ces Vaj Yim Leej txiv nws thiaj li tau npaj hais tias hnub no nws yuav los mus tsev lawm. Yog li ntawd Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv lawv uas yog Vaj Yim Leej lawv tus dab laug thiaj li tau ntim ib pob mov thiab tua ib tug qaib ntim Vaj Yim Leej txiv su. Ho Vaj Yim Leej ces tau nrog dab laug lawv nyob lawm lauj, rau qhov hais tias nws lub hom phiaj yog tuaj kawm txuj. Ces Vaj Yim Leej txiv nws thiaj li tau sawv taw los mus tsev lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, ntu ntawm no los kuv kuj muab tham los tau ib nyuag chim no lawm thiab. Yog li ntawd, es lub sij hawm thaum kawg no, kuv thov kuv ib tsoom me phooj ywg pab mus tiv tam kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, txhawm rau qhov kom lub sij hawm tom ntej no kuv tso zaj tshiab los nej thiaj li tau pom ua ntej tshaj plaws. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav los koom mloog Vaj Yim Leej kom mus ntev ntev lawm tom ntej, thiab sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv lawm tom ntej, peb sawv daws yuav sib hlub sib pab lawm tom ntej. Es ua tsaug ntau.